Тӗнчере алхасакан коронавирус инфекцийӗ кашни ҫыннах ҫӳҫентерет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре те тӗрлӗ енлӗ хушма ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче, производствӑсенче, халӑх йышлӑ пухӑнакан ытти ҫуртсенче санитари тӗлӗшӗпе профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Усал коронавирус чирӗнчен кашни ҫын тӗрлӗ енлӗн хӳтӗленме тӑрӑшать. Урамсенче медицина маскисемпе ҫӳрекенсем, аптекӑсемпе лавккасенче алӑ валли хатӗрленӗ дезинфекци шӗвекӗсене туянакансене тӑтӑшах курни никамшӑн та ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Ҫак амака сарӑлма парас мар тӗллевпех медицина ҫурчӗсенче те чирлекенсене ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса йышӑнаҫҫӗ. Врачсем, медсестрасем пурте пӗрре усӑ курмалли маскӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене вӗсем кашни ик сехетрен ылмаштараҫҫӗ. Тата та врачсем, медицина медсестрисем кашни ҫынна пӑхиччен, пӑхнӑ хыҫҫӑн алӑсене сӳпӗнпе ҫӑваҫҫӗ тата ятарласа хатӗрленӗ, алӑ валли хатӗрленӗ дезинфекци шӗвекӗпе сӑтӑраҫҫӗ. Шупашкарти тӗп больницӑра ҫынсене ансӑр йӗркепе йышӑнаҫҫӗ. Гриппа тата ОРВИпе чирлекенсене уйрӑм пӳлӗмре тӗрӗслеҫҫӗ. 60 ҫултан иртнӗ ҫынсемпе вӑрах чирпе аптӑракансене ҫирӗпрех сӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн хӑвӑрт сарӑлатчӗ теҫҫӗ, пӗтӗм халӑх ҫавӑн пек калать. Мӗншӗн хӑвӑрт сарӑлать вӑл? Ну, редкорах тула тухса ҫӳретпӗр. Пур чухне тӑхӑнмастпӑр маскине, маска тӑхӑнмалла-ха ӗнтӗ, тӑхӑнмастпӑр-ха пур чухне те ха ялта тесе утатпӑр та, ялта сисӗнсех кайман та. Ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. Хӑратать так. Тухса кӗрсенех алсене ҫӑватпӑр. Вот. Мӗн туса питсене, тутасене веҫех ҫӑватпӑр, сӑвӑмнипеле ҫӑвӑнатпӑр. Тӗнчипе алхасакан коронавирус инфекцийӗ пирӗн ҫине те ан ертӗр тесен тухтӑрсем калакан ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмалла. Чи малтанах маска тӑхӑнмалла. Ҫавӑн пекех аптекӑра е ытти лавккасенче сутакан инфекцирен хӳтӗлекен шӗвекпе усӑ курмалла. Республикӑри аслӑ пӗлӳ паракан шкулсенчи студентсем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Вӗсем килте ларсах интернет уҫлӑхӗ урлӑ преподаватель ярса паракан хӑнӑхтарусене, лекцисемпе практика ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн социологипе лекци пулчӗ. Эпир преподавательтен ыйтусем ыйтрӑмӑр, лекци ҫырса пытӑмӑр. Веҫех ӑнланмалла. Дистанци мелӗпе пулсассӑн та эпир университетри пекех вӗренетпӗр. Кашни преподаватель хӑйӗн предмечӗпе пире килте ӗҫ парса ярать, лекцисене те, практика ӗҫӗсене те парать. Професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ заведенийӗсенче занятисем иртеҫҫӗ-ха. Анчах вӗренекенсене те, пӗлӳ паракансене те ҫирӗп тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ, ӳт-пӳ температурине виҫеҫҫӗ. Енчен те ҫын хӑйне япӑх туйсан тухтӑр патне яраҫҫӗ. Шкулсенче те ачасем вӗренеҫҫӗ-ха, анчах тепӗр эрнерен вӗсен ҫурхи каникул пуҫланать. Вӑл вара 3 эрненех тӑсӑлма пултарать. Урок пуҫланиччен вӗрентекенсем ачасен ӳт-пӳ температурине виҫеҫҫӗ, занятисене класран класа куҫмасӑр вӗрентеҫҫӗ. Палӑртса хунӑ экскурсисемпе массӑллӑ мероприятисене вӑхӑтлӑха куҫарнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче санитари тӗлӗшӗнчен те хушма ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Пӳлӗмсене инфекцие пӗтерме май паракан хатӗрсемпе ҫӑваҫҫӗ. Тӑхтавсем вӑхӑтӗнче вара тӑтӑшах уҫӑлтарса тӑраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, коронавирус ыйтӑвӗпе Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Пур ыйтӑва та 26 14 14 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев, Бахтияр Велеев.